Ingin dapek batamu Siril Asmara, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh batemu dengan album Siril Asmara. Alai tadanga dek Apak tu, ah. Ketik, tuk, tuk, tuk. Alah dibaliak lai. Anak pintu. Oh, ado bapangkua malang di baliak lai, anak pintu. Buliahlah dipangkua larang rantau, ladang Oh, buliahlah dipangkua larang rantau, Oh, ladang ka Ho nan tadi lah kaset, olah nombor lah satu. Ho kini lah ka masuak ka nombor lah duo. Oh, tolong, tolonglah dunsanak, oh, diawai lah jauah. Oh, talatak kopi dek ibu, sarato aia teh manih, sanang atinyo badan. Oh, awak manolong apak jo ibu, apak sayang nan punyo ko, sarato jo badan ibu, onde nak kanduang kina ei. Kok lah salasai beko manolong apak, mandilah dolu anak ibu, makan baduo dengan. Apak nak ei. Oh, makan baduo lah nak dengan apak, mandanga kato bantuak itu, jadi bu kato badan engki, nan inyo taruih juo bakarajo, nyo tolong juo badan apak. Oh, sadang manolong apak juo, sadang manolong bakarajo, nan ari batambah patang, patang bajawek dengan sanjo, lah sudah manolong apak, lah mandi engki nak nyo lai tuan. Oh, lah mandi engki nyo anak nyo lai, salasai mandi ganti pakaian, dek lah sudah ganti pakaian nyo imbau di badan ibu sarato jo badan apak. Oh, nan samo-samo sakos badakatan, eran mancaliak badan engki, apak sayang sarato ibu, baitu kawan paei mamandangi tuan. Oh, baitu kawannyo mamandangi di sinan, kalau kok dipandang indak tabilang-bilang lamo, ndak guno taetong lamo bana di sinan, kalau kito liek. Oh, tumpak di badan diri engki, lah pai ka dakek ibu sarato ka tampek apak, makan jo apak ateh meja tuan. Oh, makan jo apak dakek meja, satolah makan dakek apak, sudah makan jo sudah minum, bakato apak bakeh engki, indak marokok nak badan engki, kato sampai engki manjawek. Onde apak sarato ibu, pado awak mambali rokok, pado baraja awak marokok, kok ado piti bali rokok, elok biaya bakuliah, Bu ei. Oh, mandanga katonyo dari engki sinan, bakato badan ibu, onde nak kanduang engki nak, iyo co itu nak, kalau nyo buliah jan marokok aja lah, sabalun awak barumah tanggo, baitu kato badan ibu. Oh, kato sampai engki manjawek, onde ibu sarato apak, baa caronyo Bu ka maaja marokok, baa caronyo ka marokok yo Bu. Oh, mande lai, mande lai, babapak indak mande awak karajo jaleh tu mah, mambuek onde-onde, manggaleh si onde-onde, kadang-kadang pai mancuci. Baitu mande Bu badan awak. Ho, tingganyo ndak bara jauah di Tanah Abang, di sabaliak rel kareta api, Bu ei. Di sabaliak relnyo kareta api, mandanga kato bantuak itu, lah mangecek apak jo ibu onde nak kanduang engki nak ei, kok iyo di sabaliak rel kareta api dakek jambatan rel kuniang, kok di sinan mande nak tingga. Tingga baa nak mande di sinan, dek kok itu apak nan ka ditanyo, kalau nan mande diri engki mangontrak mande di sinan, kok bapak lah lambek di maningga. Kok mandanga kato bantuak itu, kalau iyo nak dakek sabalah rel kareta api, rumah tu bana kanai gusur, mungkinnyo kanai tampek mande nak ei. Oh, caliaklah nak ei di barita-barita, tolong ang caliaknyo di barita, tolong ang bali surek kaba, iyo kok indak ko mande kanai baitu kato badan apak. Mandanga kato rupo itu, ndeh, kalau itu nan apak tanyo, tunggu di ari pak barisuaknyo, ambo bali dolu surek kaba, ambo bali surek kaba dolu, ambo caliak dalam surek kaba. Oh iyo, kok kanai tampek mande, kok iyo kanai tampek mande, alamat sansai. Ho mande engki yo pak ei, mande ndak pandai tulih baco doh pak, mande awak tu buto urup, kama mande pak ei, ka dicari tuan. Oh, kama mandenyo ka dicari, kok lai masih di Tanah Abang, mungkin batamu juo badan mande. Nan bedo mande bajalan sorang, alamat ilang mande awak, baitu kato badan inyo. Hondak sanang lai ati engki duduak bamanuang samo sorang, ambo ka kos lepak kato badan engki, sato tibo di tampek kos manangih engki samo sorang, kok iyo kanai tampek mande, ka sansai mande. Oh, badan engki maya alai, baitu kato badan inyo tuan. Ondak guno dibilang lamo, yo nan malam samalam itu, alah lah lalok badan inyo, sakalok lalok ari siang, paginyo pai bakuliah. Sato tibo tampek kuliah, urang tu ado pakai surek kaba, lah nyo caliak surek kaba, sato nyo baco di si engki. Yo kiro iyo kanai tampek tingganyo bana, mamohon engki ka dosen, onde apak dangakan bana, basuko-suko pak sakali kini, barela-rela badan apak. Mintak izin ambo gak saminggu kini, ambo ndak masuak bakuliah, nan kanai gusur di Tanah Abang iko ko tampek tingga mande pak ei. Oh, iko ko tampek pak tingga mande, mandanga kato rupo itu dek dosen, sayangnyo bakeh engki, onde nak kanduang engki nak ei, sabalun buyuang barangkek. Oh, tamui dolu kepala dosen, baitu kato badan dosen, kato sampai sabantuak itu nyo tamui kepala dosen. Sia ko namo kepala dosen, banamo liau Pak Ali Kula. Di sinan kalau kok dipandang maklun Pak Haji Kula, kalau nan inyo kok diliek, sato tibo di ruangan apak, baco assalamualaikum, manjawek Pak Haji Kula. Alaikumsalam kato apak, masuaklah nak ei, badan engki tuan. O sato tibo Engki dakek ruangan apak, onde apak dangan bana, mohon ambo kabake apak, barizin badan diri ambo nyo bao sakali surek kaba, tolonglah baco pak surek kaba. O iko ado rumah nan kanai gusur di baliak rel kareta api di dakeknyo jambatan kuniang, iko tampek mande awak nan tingga. Mungkin nyo kanai tampek mande, tapi kok kanai tampek mande, barizin ambo di apak, saminggu kini indak masuak bakuliah. Kok lapeh dari ari saminggu ambo kuliah baliak elok-elok, baitu kato badan Engki, baibo-ibo lah pak. Ho badan apak yo pak, kok sempat yo kanai tampek mande, mande ndak pandai pak tuli baco, alamat ilang pak, mande Engki tuan. O alamat ilang mah pak mande Engki, kato sampai sarupo itu, onde nak kanduang Engki nak, kok itu nan bakaban, mamintak izin saminggu lah ka buliah sajo, nan apak indak lo ka malarang, nan pokok ang taruih bakuliah. Baitu kato badan apak, iko janji apak dahulu, iko mah handphone babalian, karatunyo ado di dalamnyo. Yo iko mah baju nan apak janjian, iko baju, iko sipatu, ka untuak badan diri Engki nak. Oh, mancaliaknyo ape jo baju sarato sipatu babalian, sipatu ado duo pasang, kok baju ado tigo setel, ape baru cieknyo balian sarato karatunyo sakalian, tingga mamakai badan Engki. Honyo ambiak tangan badan apak, manangih badan diri Engki. Tarimo kasih pak banyak-banyak, asa nyawa dikanduang badan, budi baiak pak. Oh, indak ka lupo doh pak, baitu kato badan Engki tuan. Budi baiak pak indak ka lupo, baitu kato-kato inyo, ndak guno to etong lamo, ndak paralu dibilang lamo bana. Nyo mintak izin di si Engki, bajunyo bao jo sipatu, sarato ape sakalian, nombor apak ado di dalam barangkek Engki mah. Olah naknyo lalai. Oh, barangkek Engki naknyo lai, bajalan inyo sakutiko. Oh, sato kalua dari tampek kuliah, taruih ka kosnyo dituju. Oh, taruihlah ka kos ditujunyo, sato dek lamo di parjalanan, lah sampai ka kos nan nyo tuju. Oh, sato lah tibo dakek kos tadi, nyo latakan pakaian di dalam, nan handphone tatap nyo bao, nyo ambiak celengan pak nan nyo buek, nyo bukak celengan di si Engki pak. Onyo Nyo bukak celengannyo, di si Engki lah dapek pitih dalam celeng, nyo simpan pitih masuak saku, nyo mintak izin ka apak nan punyo kos, onde apak sarato ibu, iyo batua kato-kato apak. Iyo kok kanai ma Pak tampek tingga mande, kok iyo kanai tampek tingga, kok sempat mande bajalan, alamat sasek mande awak, mande ndak pandai, Pak. Oh, tuli baco doh, Pak, ei. Baitu kato badan Engki mandanga kato rupo itu, bakato apak nan punyo kos sarato ibu sakalian. Onde nak kanduang Engki nak, ei, kok iyo nak ka babaliak mancaliak ibu, kok ka babaliak mancaliak mande, ko ma nak kontak onda baolah nak, ei, onda apak. O kato sampai Engki manjawek, bialah indak, Pak, onda babao beko lamo mangko babaliak. Angko ado anggaran saminggu beko talantar badan apak, baitu kato Engki tadi. O kato sampai apak jo ibu lah mangecek, onde nak kanduang danga bana, jan saminggu ondang pakai, sabulan jo 2 bulan di apak indak masalah, onda apak bukannyo ciek, di ateh rumah banyak onda yo nak. O buliah ang caliak juo kan onda di rumah, ado baonda ampek buah, buliah ang piliah salah ciek nak, ei. O baolah onda nak badan apak, iko kontak, iko stengkanyo, baolah elem sakalian, kok tatangkok ang ndak pakai SIM, mangagian sajo stengka onda, bialah onda ditilangnyo, baitu kato badan apak. Beko ado nan ka maambiak, co itu kato apak jo ibu, mancaliak elok apak jo ibu, tarimo kasih Pak banyak-banyak, ambo bao onda. Ho apak dolu yo Pak, ei, alah nyo ambiak kontak onda, stengka masuak ka sakunyo, pailah inyo pakai onda manuju tampek. Ho mande kanduang yo Pak, ei, baitu kalau kok dipandang Tuan. Oh, baitu kalau kok dipandang di sinan, kalau diliek ndak guno to bilang lamo bana. Agak sajo di badan Engki, onda bajalan taruih juo manuju rumah. Ho tampek mande Pak ei. Oh, sadang onda bajalan juo, ibo ati bukan ka main. Oh, ndak lamo kito etongkan sampai onda ka tampek mande. Oh, sampai onda ka tampek mande, dicaliak rumah lah data, ndak dapek diawai lai, batanyo Engki Karang si inan tuan. Batanyonyo engkinyo ka nan sinan, onde apak nan badakatan jo mande ambo, lai kok nampak mande engki, lai kok nampak mande kanduang, kato sampai barupo itu manjawek urangnyo nan ado. Onde nak kanduang engki nak e, kok mande badan diri engki, samanjak rumah kanai gusur, ndak ado lai nampak mande engki, antah ka mana ilang mande tuan. Oh, tadanga kato rupo itu, tadanga mande ndak jaleh, tamanuang engki batanyo, tahanyak duduak badan engki, aia mato badarai-darai, balinang jatuah aia mato, manitiak-nitiak aia mato, nampak dek urangnyo nan banyak. Onde nak kanduang engki nak e, engki jan manangih pulo, cari dolu nak mande engki, mudah-mudahan ado putaran tanabang, baitu kato badan urang. Ho mandanga kato rupo itu, onde apak dangan bana, kok masih wilayah Tanabang juo, batamu awak jo mande, nan bedo mande sasek jalan, mande ndak pandai, Pak. Oh, tuli baco doh, Pak, eh, baitu kato badan engki tuan. Onde apak dangan bana sarato etek badakatan, dek rumah etek lai ndak kanai, dek rumah apak lai ndak tergusur, tompang onda apak ambo sabanta, ambo pai bajalan kaki mancari mande kanduang awak. Ho mandanga kato dari engki, onde nak kanduang nan mudo, ai pailah nak badan diri engki, naiakan onda ateh rumah, kok ndak batamu mande kanduang, babaliak lakeh nak badan engki yo nak. Ho co itu kato badan apaknyo, latakan onda ateh rumah, bajalan kaki badan engki mancari mande. Ho kanduang inyo yo, Pak. Oh, sadang bajalan-jalan juo, aia mato badarai-darai. Ho ilia nata mudiak nata, di sawah mananam padi, kok lai bo Tuhan Allah patamukan mande, ya Allah, eh. Ho badan engki lah ya Allah, eh. Oh, baitu tangih badan inyo, inyo manangih samo sorang tuan. Onyo carinyo di daerah Tanabang, dari ujuang sampai ka ujuang, dari tikungan ka tikungan, palosok-palosok lah nyo caliak, nan mande indak batamu. Ho baitu nasib badan engki, nyo bajalan taruih juo, onde mande sayang jo engki, kama mande badan engki, mangko mande. Ho indak batamu doh mande, baitu kato badan inyo tuan. Oh, inyo bajalan taruih juo, ari batambah tenggi juo, tenggi bajawek dengan patang, patang bajawek dengan malam, lah malam ari dipandang, nan inyo badan diri engki tatap mancari mande kanduang. Ho, mudah-mudahan kok lah malam nampak mandenyo beko batamu, nan inyo bajalan taruih juo, di ma palosok nan ado, di ma ado basimpang, di sinan engki lah masuak mancari mande. Ho kanduang inyo yo pai, tapi malang tibo di Engki, mandenyo balun ka batamu Tuan. Oh, mandenyo balun ka batamu, tapi Engki ndak putuih asonyo, cari juo badan mande. Ari batambah malam juo, anggaran pukua 10 malam, maningka pukua 11, manjawek pukua 12 malam, ari nan sadang tangah malam maniang. Nampak urang lalok dakek tapi jalan, baleh jo karton elok-elok, nyo caliak di badan Engki, nyo sangko mande kanduangnyo juo. Nyo pandang bana elok-elok, kironyo urang nan bagolek manangik badan diri Engki Tuan. Manangik badan diri Engki, aia mato darai badarai, maujan labek aia mato. Yo ari batambah malam juo, anggaran pukua 2 malam, manjawek ka pukua 3, nan mande alun batamu Tuan. Oh, nan mande alun batamu, alun batobok mande Engki, ari pagi Engki babaliak ka tampek apak, Pak ei. Ho manompang kanon dai. Sato tibonyo di tampek apak di sinan, kalau kok dipandang bakato apak bakeh Engki. Lai batamu nak badan mande mandanga kato co itu. Onde apak dangakan bana lah sari samalam, Pak, ambo jalan mancari badan diri mande nan mande alun batamu, Apak ei. Oh, tapi dek Engki ndak putuih aso, nan mande tatap dicarinyo. Indak tahu mangantuak mato, indak taraso litak badan mancari mande. Oh, taruih laju. Indak tabilang doh bilang lamo, ndak paralu dietong lamo bana. Maklun sajo badan inyo. Yo kalau nan badannyo Engki tadi mancari mande taruih juo, kok litak bajalan kaki jo onda Engki mancari. Alah sahari duo ari mancari mande kanduang inyo, Mak ei. Hoa lah kato sadang jalan, tantang di mano kelok alai, ambiak naneh batang babatang, sicerek rimbun di baliaknyo. Iyo sadang di mako aruah bapaknyo, awak bajuntai caliak lah mande, sadang ilang sampai kini alun basuo, ya. Ma baitu bana lah kato inyo, inyo manangih sadang cari mande, kok jo onda lai jo onda, tapi samo indak baonda, dang bajalan adang indak. Baitu bana pak badan inyo, inyo mancari taruih juo, Pak ei. Ambiak langkoknyo ma jo batang tabu, awak nak lalu ka Andaleh, bapasan jo angin lalu, patamuan awak jo mande, baitu kato badan engki, inyo bajalan samo sorang ma ei. Lah tigo ari tigo malam mancari mande kanduang inyo, nan mande alun batamu. O targetnyo badan diri engki, bia dicari gak tigo ari tigo malam lai, kok indak juo mande batamu, lah surak tan mande ilang jo awak. Lah nasib tibo di badan, bapak mati mande lai ilang, kasia engki ka manga. Aduh, ma ei. O kasia engki ka mangadu, inyo bajalan taruih juo, kadang-kadang onda bairiangkan, baitu bana badan engki. O mancari mande kanduang inyo, salangkah kaki malangkah, ma onda bairiangkan juo, aia mato lah tajun. Aia matonyo lah tajun-tajun, takana rintangan mande, mande dek sayang bakeh awak, bia manggaleh onde-onde, bia nyo mande manjek upah. Ho bia mande jadi pambantu urang, nan pokok awak bakuliah, jaso mande alun tabaleh, dapek mande lah ilang. Alah, Pak ei. O dapek mandenyo alah ilang alah baitu kato ati engki indak tobilang lamo bana ndak guno toetong lamo-lamo. Inyo bajalan taruih juo nan onda bairiangkan juo panek bairiangkan lah ka diacak nan mande alun jo batamu. Ho alah kato badan inyo, ya Allah, pangasiah jo panyayang, kok lai kuaso urang nan satu. Patamuanlah engki jo mande, kok indak juo ka batamu, cabuiklah nyawa. Ho badan ambo ya Allah. Pado co iko panderitaan yo ya Allah. Awak arok ka bakeh mande dapek mande. Lah ilang pulo Tuan. O dapek mande lah ilang pulo, sadang bajalan samo sorang lai, kok iduik juo lai badan mande, antah lah mati ndak mande awak, antah lah mati tangah jalan, antah lah mati palanggaran, ndak jaleh di urang mande maningga mande. Olah ka bapisah mande jo engki ma mande. Oh, engki sayang ka bakeh mande, mande. Oh, engki arok ka bakeh mande, dapek mande. Alun batamu Tuan. Oh, dapek mandenyo alun batamu di sinan, kalau kok dipandang ndak guno, toetong lamo bana, ndak paralu tobilang lamo. Maalun sajo pak badan inyo di sinan, kalau kok diliek. Oh, agak sajo di badan inyo tadi, maalun badan diri engki, inyo bajalan taruih juo lah tigo ari tigo malam, ka masuak ka ampek ari ampek malam, mancari mande pak badan inyo Tuan. Oh, barunyo jalan taruih manaruih, lapeh ka pandam kuburan ayahnyo, latak an onda tapi jalan, engki bajalan ka kuburan bapak, sato tibo di kuburan bapak, alah kato tangih engki. Onde ayah dangan bana, onde apa sayang jo engki yo pak. Ho apa maningga mande ilang, kok lai ado si aruah apa, tolonglah pai badan engki, kama painyo mande engki, kok lai sayang apa ka mande, patamuan lah pak. Ho mande jo engki yo pak. Kok ndak cabuiklah nyawa anak, nak samo awak samo mati, nak samo pakalang tanah. Ho pado rumpuik paelok lah padi, pado bajalan ka andaleh yo pak. Ho pado iduik elok lah mati, pado jauah pak. Ho engki jo mande pai, baitu kato tangih engki Tuan. Oh, baitu katonyo, tangih engki nyo manangih di kuburan, manangih taisak-isak aia mato, badarai-darai maujan labek aia matonyo, tapiak-tapiak batu mejan nyo imbau apa sakutiko, nyo imbau apa di kuburan. Onde apa sayang jo engki, jagolah lai pak badan apa, duduaklah apa dalam kubua, iko ma engki anak apa, patamuan mande badan engki pai. O patamuan Angki Pa dengan mande, ari batambah patang juo, patang bajawek dengan sanjo, sanjo bajawek dengan malam, manggaran pukua 9 malam inyo tu tatap di kuburan, maimbau namo apanyo juo, apa dangan bana. Ho kini patang kami Pa malam Jumaat, kok lai ado si aruah apa, tolong patamuan badan mande, di ma bana mande sasek, antahlah mati mande Angki mangko indak. Ho mande batamu doh pai, baitu kato tangih Angki Tuan. O baitu kato tangih Angki, sadang manangih di kuburan, inyo sabantuak urang gilo, co itu kalau kok dipandang. Iyo ari batambah malam juo, anggaran pukua 10 malam, maningka sapuma pukua 11, Angki maratok layak alai. Ho lah di kuburan. Oh, dari ketek yo pai. Yo. Oh, sampailah gadang apa Angki. Kini lah dang alam bakuliah jaso mande oa, nun tabaleh jaso bapak ba, itu pulo dapek lah ilang, mande Angki bapak lah jan aleh, bakubuan nan ilang alun ka batamu ka dayo yo pa. Oh, badan Angki onde apa ngai. Panggang si mangubua, tak batungulang, antah kok pangandan, jelak manjelo, apa dikubu pa, ndak ka pulang mande di dunia ilang pulo apai padiah pai. Oh, kama mande-mande, ho sasek jalan, sasek jalan, sayang jo awak mah. Oh, mangko mande mamande. Indak batangamu, oneh, oh, mande, lulua mangae. Onde ye. Kok sempat ndak batamu lah mande, badan mande. Badan mande. Engki ndak taruih doh mak basikola, bia baranti mande. Oh, bakuliah, oh, mande, oh, mande, yo lah malang bana nasib lai mak eh, ayah mati mande ilang lah, ilah eh. Oh, dari sia ko mak, oh, kasih taleh, kasih taleh sayang nyo anak mak. Ho duduak bajuntai mande. Ditubia batu ne. Ho mande sakik mak eh. Onde ye. Kama bajalan mande, badan mande. Badan mande, mangkonyo mande mak. Ndak batamu, oh mande, oh mande. Den kok tau cuy ko bana rintangan den, dia ndak bakuliah asa lai mande, mande ado juo lah ilah. Barangkek dari kuburan bapak, taruih ka onda badan inyo. Honyo ulang mancari baliak, mancari mande kanduang. Inyo. Oh, mancari mande kanduang inyo, baitu badan diri engki paei. Mancari badannyo badiri mande dek lamo juo, lamo bajalan di sinan, kalau kok dietong lah 5 ari 5 malam mancari badan diri mande. Ona mande alun jo ka batamu, cukuik di ari nan kaanam nan mande alun basuo, pulanglah ka kos paei, tampek kuliah tuan. Oh, pulang ka kos tampek kuliah, sato babaliak badan inyo, sato tibo di tampek apak, onda latak anaknyo lai, kontak sarahan bakeh apak. Oh, sato sarahan kontak ka apak, tarimo kasih pak banyak-banyak, sarato ibu sakalian. Oh, kato sampai apak manjawek, onde nak kanduang engki naek lai batamu badan mande naek. Oh, lai batamu nak badan mande, kato sampai sabantuak itu. Onde apak sarato ibu lah nan mari pak nan malam mancari mande badan awak nan mande alun pak ei. Holah ka bala tamu ei. Mandanga kato dari Engki, jawaban badan apak. Onde nak kanduang danga bana, baolah mandi Engki dolu, sudah mandi duduak kama. Oh, sudah mandi nak duduak dakek apak, jan di kos jo sorang-sorang, baitu kato apak jo ibu. Oh, mandanga kato rupo itu, tarimo kasih pak banyak-banyak, ambo bao mandi dahulu pak ei. Oh, awak bao pak mandi dahulu, mandilah badan diri Engki, salasai mandi badan inyo, nyo ganti pakaian naknyo lai. Oh, sudahnyo baju digantinyo, pailah duduak dakek apak, satonyo duduak dakek apak, onde nak kanduang Engki nak ei, makanlah dolu badan Engki tu nasi dituduang nasi yo nak. Ho mandanga kato rupo itu, manjawek badan diri Engki, "O apak sarato ibu, kok makan awak alun bisa doh, Pak. Ho lah tujuah ari, Pak, jo ari ko ndak ado makan badan awak. Pangana nak mancari, Pak, ei, mande juo, Tuan." O pangana nak mancari, Pak, mande juo, baitu bana kato inyo mandanga kato dari Engki, jawaban badan apak. Onde nak kanduang Engki nak ei, ndak buliah sabantuak itu, kanalah Engki bausaho indak batamu badan mande, pulangkan sajo ka janjian nak ei. O pulangkan sajo nak ka janjian, suratan badan nan baitu ndak lo dapek awak manyasali, mandanga kato dari badan apak. Onde apak dangan bana, mungkin malang, Pak, tibo di ambo. Ho mungkin ndak sampai doh, Pak, basikola, sikola ado anggaran 3 taun lai. Mungkin ndak salamat kuliah ambo doh, Pak. Ho sababnyo mande nan ndak ado jo biaya bakuliah, bia baranti, Pak, ei, bakuliah, Tuan. O bia baranti lai, Pak, bakuliah, jo kos ka ambo bayia, baitu kato badan Engki, inyo manangih taisak-isak, aia mato darai badarai mancaliak Engki manangih, apak ibo lo mamandangi. Oh, anak ko sangat elok bana, disuruah inyo namuah, mangko sayang apak jo ibu. Bakato apak sakali, onde Engki, anak apak yo nak. Oh, jan perei lo ang bakuliah, jan baranti nak dalam pandidikan. Kok masalah kos tampek kuliah, kos kuliah ndak ka mambayia doh nak. Oh, bialah indak badan ang mambayia, bia indak pitih diagiah, nan pokok taruih bakuliah nak ei. Nan pokok taruih nak bakuliah, jan badan ang baranti pulo. Baitu kato badan apak, kok masalah biaya kuliah, apak tolong bisuak balambek-lambek. Oh, apak jo ibu bisuak ka mambantu, baitu kato badan apak, kuliah taruih badan Engki nak ei. Oh, mandanga kato badan apak, ndak tabado sanang ati Engki, onde apak sarato ibunyo ambiak tangan badan apak duo jo badan diri ibunyo jujuang ateh kapalo. Oh, tarimo kasih Pak banyak-banyak, ambo indak ado babapak mande, ambo lah ilang pulo arapan bana, nan labiah kini apak dengan ibu ka ganti mande dengan ayah yo Pak. Ojo alah jaso ka babaleh, nan maiboan Pak ati Engki. Jaso mande alun tabaleh, mande manggaleh onde-onde, asa lai dapek awak kuliah, dapek mande lah ilang alah alun tabaleh, Pak. Oh, jaso mande doh, Pak. Baitu kato badan Engki tuan. Oco itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu. Onde nak kanduang Engki nak ei, lai jaleh di badan Engki, kok ado suratan batamu jo mande, tatap batamu barisuaknyo, jan itu lo dipikian. Kok salagi mande ado juo, salagi mande lai iduik, lamo jo lambek nak pasti batamu, itu kakuasaan di nan satu, indaknyo awak punyo kuaso. Ho, baitu kato badan apak, sadatiak alam ado parubahan, kok tibo nak alam barubah, baitu kato badan apak, mandanga kato-kato apak, sanang atinyo. Ho, badan Engki yo Pak ei, jadi ang danga nak kato apak, mulai kapado ari kini, kuliah ang jan manggai-manggai, taruih badan ang bakuliah. Ang bao ndak badan apak, baitu kato apak jo ibu, kuliah apak manyarah nak ei. Oh, kuliah apak manyarah, sadang mangecek jo apak bantuak itu, babunyi talepon badan Engki, sato babunyi dicaliaknyo, kironyo urang nan ma-HP, indak nan lain nan manalepon. Yo kepala dosen nan ma-HP, alah nyo angkek di badan Engki, nyo baco, "Assalamualaikum." "Alaikumsalam," kato apak, manjaweknyo apak sakali, "Onde nak kanduang Engki nak ei." Yo lai batamu nak ibu Engki, lai batobok badan mande, mandanga kato rupo itu, a jawaban badan Engki. Onde apak dangakan bana, lah malang tibo di ambo, lah anam ari anam malam mancari mande badan awak, nan mande alun batamu, Pak ei. O nan mande Pak alun basuo, suratan ma nan tak elok, sisiak bana nan tak batua. Ayah mati mande lah ilang, awak di dalam Pak bakuliah, alamat sansai, Pak ei. Ho lah badan lah ambo ei. Indak tabilang doh bilang lamo, ndak paralu dietong lamo bana. Mandanga kato dari Engki, yo a jawaban badan apak sinan bakato kapala dosen onde nak kanduang Engki nak ei. O jan badan nan salah sangko, itu ujian di nan satu, itu cobaan di nan kuaso lai, kok kuat iman Engki lah nak kanduang ei. Oh, mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok dipandang. Oh, katonyo badan Engki ambo manyarah sajo Pak ka nan satu batamu. Oh, badapati. Onde apak ei. Mandanga katonyo dari Engki lah sanang ati badan apak, apak batanyo bakeh Engki. Barisuak ado nak dosen tu manyo nan tibo. Ado dosen nak dari Balando lai, kok badan nan masuak kuliah beko ndak tajawek di kawan-kawan nak ei. Mamandanga kato dari apak, tadanga juonyo di apak nan punyo kos baduo jo badan ibuk di sinan inyo ka mangecek, konde nak kanduang Engki nak ei, pai kuliah bisuak nak, jan sampai ndak bakuliah lo, mabana apak kanga baitu sakali, kato apak. Nyo jawek di Engki lambek-lambek, insya Allah Pak babadan sehat, ambo barisuak bakuliah Pak ei. Iyo awak barisuak Pak bakuliah, mandanga kato rupo itu lah sanang ati badan dosen, mandanga Engki lai bakuliah. Lai nyo badannyo masuak barisuaknyo, ndak tabado sanang di ati anak emasnyo nan ka tibo, Mak ei. Yo indak tabilang doh lamo bana den ari sari tu, bakato apak dengan ibu, onde nak kanduang Engki nak ei, mo samo makan awak batigo, kok iyo ibu dengan apak baanggap sabagai mande Engki. Ma nan bapak kok iyo baanggap sabagai ayah, samo makan nak di meja makan, mandanga kato bantuak itu ndak tangguang sanang ati Engki. Mulailah inyo samo makan, makan batigo dakek meja, Mak ei. Malah samo makan nyo katigonyo, sadang nyo makan nan batigo, salasai makan jo minum, tantunyo pinggan ka diasak, Mak, alun sajo badan Engki. Engki pandai jo ayah angkeknyo, pandai jo induak angkeknyo, nan ibu maanjak nasi. Sadang ibu maanjak nasi, Engki mambao pinggan kumuah, Mak ei. Yo Engki mambao pinggan kumuah, nyo bao dakek pancucian, lah nyo cuci pinggan di Engki, salasai mancuci piriang sarato pinggan nan nyo bao, nyo bao dakek tampek biaso. Nampak di apak dengan ibu, ndak tabado sayang ati ma badan apak. Ndak tabado sanang ati ibu, raso dapek anak padusi, Mak ei. Babisiak apak jo ibu, kok tando ado lah awak anak batino, kok tando ado awak anak padusi, paja ko den ambiak ka minantu. Tapi ndak ado anak batino, tapaso jadi anak angkek, baitu kato badan. Apak dai. Iyo nan ari sari tu ari batambah patang juo. O patang bajawek dengan sanjo, sanjo bajawek dengan malam. O nan malam samalam itu, alah latiah duo badan Engki. O sakalok lalok ari siang, tandonyo ari ka siang. O bakukuak ayam dalam kandang, bapico murai ateh kayu, ndak siang ari dek murai, ndak siang ari dek ayam. Oh, tando-tando ari ka siang, badarak badarum-darum, muni tamiang rang balari. Oh, tasingkok bantuaknyo ambun, ampia ka tabik matoari, mak ei. Ampia ka tabiknyo matoari nan pagi sapagi tu, lah lakek pakaian sikolah, lah nyo pai tampek kuliah. Oh, kuliah pai pakai onda, iyo jo onda badan ibu, iyo jo onda apak ei, apak tadi tuan. Oh, iyo jo onda apak tadi, ndak guno to bilang lamo, indak to etong lamo bana, maklun sajo badan inyo. Ndak lamo ndak di bajalan, alah tibo tampek lah kuliah, sato tibo tampek kuliah, onda talatak di tampeknyo, inyo lah turun jo dari onda, lah masuak tampek bakuliah. Di sinan kalau kok dipandang, sato tibo di tampek pandidikan, nampak di kawannyo nan banyak, mansonyo engki nan lah tibo. Di sinan kalau dipandang, sanang atinyo kawan-kawan. Lah anam arinyo badan engki ndak ado masuak bakuliah, batanyo badan diri kawan, onde engki ei sobat kami, damam ko badan diri engki, mangko ndak ado bakuliah. Mandanga kato co itu, mandanga kato rupo itu, onde sobat dangakan bana, indak lo damam badan ambo, indak lo sakik tubuah ambo. Ambo dapek kanai musibah, tampek tingga mande kanai gusur, lah ilang mande badan ambo kawan. Lah ilang mande kawan ambo, mandanga kato co itu, sinan bakato mahasiswa banyak, nan samo-samo kuliah, to demo tampek pangusuran, baitu kato kawan-kawan. Mandanga kato co itu, manjawek badan diri engki, onde sobat dangakan bana, ndak buliah sabantuak itu, mangkonyo ado pangusuran, bukannyo tanah awak punyo, mungkin tu tanah pamarentah. Jadi ndak buliah kito demo sumbarang demo, tak baitu kato engki tadi, mandanga kato rupo itu, tamanuang kawan nan banyak tuan. Oh, tamanuang kawan nan banyak, indak to bilang lamo bana, di siko kalau kok dipandang, yo agak sajo di badan inyo, lah datang dosen dari lua, manandoan dosen datang dari lua, indaknyo dosen di Jakarta, indak lo dosen dari Bogor. Yo dosen nan datang lua nagari, manandoan urang lua tibo, dosen Belanda nan lah datang tuan. Mampalajari basa Balanda, baitu kalau kok dipandang, di sinan kalau diliek. Lah dalam mulai palajaran, lah mulai bahasa ditajemahkan. Baitu kalau kok diliek, ukuran catat ka bacatat, ukuran buek ka babuek. Maklun samo-samo kuliah, sabanyak itu samo sabangku, badannyo tu Engki tu tadi, inyo indak bapikia bana. Inyo yo ahli bagian bahasa, sabanyak itu samo mambuek, badan Engki sudah dahulu, Tuan. Badan Engki sudah dahulu, di sinan kalau dipandang, tapanggia Engki ka muko, mulai sakali perdebatan, berdebat bahasa Balando, baitu dalam caritonyo. Yo ndak guno to bilang lamo, kok jo Engki bahaso Balando ndak nan ka payah, ciek juo cieknyo tanyo, cieknyo jawek, duonyo tanyo, duonyo jawek, baitu di badan Engki ndak manggeliang ciek juo. Yo baru picayo dosen dari Balanda, memang yo hebat utak anak ko, memang yo santiang badan Engki, Tuan. Oh, memang yo santiang badan Engki, di sinan kalau kok dipandang, lah salasai dalam pandidikan, batanyo dosen Balanda, kapala dosen di sinan. Anak sia tu nan banamo Engki, anak siapo nan mudo tu, utak talalu hebat bana, Tuan. Utak talalu tajam bana, payah mancari urang sabantuak itu, dalam saratuih duo ratuih gak sorang payah batamu saelok itu, Pak ei. Olah utak lah anak ei. Oh, kalau nyo inyo urang nan mudo nyo baru ditampuah musibah, mandenyo baru ilang bana. Ndak ambo sangkonyo ka sabantuak itu, ambo sangkonyo lah kailangan aka, kironyo lai elok juo. Oh, baru ditampuah di musibah, tampek tingga mandenyo kanai gusur, mandenyo ilang lah duo minggu, Pak ei. Oh, mandenyo ilang lah 2 minggu, masih untuang tanyo tajawek. Nan biasonyo nan mudo tu kok ndak ado panggangguan dalam palajaran, elok paja tu biasonyo. Itu jawaban masih kaku nan biasonyo, Pak, ndak bantuak itu jo galak katonyo jawek, baitu Engki biasonyo, Pak ei. Oh, di sinan kalau dipandang, ndak tabado sanangnyo doh dalam ati. Sanang atinyo Pak Dosen nan tibo mancaliak murid bantuak itu. Di sinan bakato dosen dari lua, dangakan bana di kepala dosen. Ati-ati mambina nan sorang tu, elok-elok maaja nan sorang tu. Utak paja tu bukan main-main, kalau nyo taruih bakuliah, bisa sagalo bahasanyo nyo kuasai, Pak e. Kok sempat ndak adonyo babiaya, kapan paralu uang kuliah, jan dimintak ka paja tu, jan dimintak ka nan mudo, agiah garatis uang kuliah, baitu kato dosen dari lua. Mandanga kato rupo itu, onde apak dangakan bana, kalau nan anak nan sorang tu, anak emas di badan ambo, Pak e. Anak emas mapak di badan ambo, co itu bana kato inyo, indak tobilang lamo bana, ndak paralu toetong lamo. Yo agak sajo di badan inyo, yo nan ari sari tu salasai engki bakuliah, alah pulang ka tampek apak, ka tampek apak nan punyo kos, pulang lai nyo lah pakai onda. Yo pulang lai nyo pakai onda, di sinan kalau diliek, dek lamo onda bajalan. Yo alah sampai di tampek apak, satonyo tibo tampek apak, di sinan kalau dipandang, onda talatak di tampeknyo, sato talatak onda di tampek, diganti baju kuliah. Yo satonyo ganti baju kuliah, alah nyo caliak ka laman rumah, alaman rumah kumuah bana, Tuan. Alaman rumahnyo kumuah bana, di sinan kalau kok dipandang, maalun sajo badan inyo. Oh, manyapu badan diri engki, alah nyo sapu alaman rumah, nampak di apak dengan ibu, batambah sayang, Pak e, badan apak, Tuan. Batambah sayang badan apak, indak di siko dipalamo, ndak paralu toetong lamo. Di sinan kalau kok dipandang, salasainyo sapu laman rumah, bakato engki ka apak, onde apak sarato ibu, pinjamkan ambo motor sabanta, jalan-jalan ambo kalua. Yo sambia malapeh-lapeh litak, kato sampai sabantuak itu, baolah nak motor talatak, jalanlah engki pakai motor, Tuan. Jalanlah engki pakai motor, dek inyo jalan pakai motor, mangko kalua badan engki, mangko jalan pai kalua, nyo nak mancari mande juo. Untuang-untuang mande batamu, baitu dalam kato ati, jalannyo engki samo sorang, Tuan. Bajalannyo Engki samo sorang, dek lamo bakalamoan, bajalan sabantuak itu, indak tabilang lamo bana. Iyo ari batambah patang juo, patang bajawek dengan sanjo, sanjo bajawek dengan malam, malah babaliak Engki baliak, Tuan. Olah pulang inyo tampek apak, ndak lamo onda di jalan, sampai onda ka tampek apak, masuakan ka dalam rumah, kontak agiahan sakalian. Mangecek apak jo ibu, onde nak kanduang Engki nak e, nan kontak jan agiahan juo, bao ka tampek kos Engki, kok pai-pai kuliah, jadi kontak indak bamintak, tingga barangkek badan Engki. Mandanga kato dari apak, ndak tangguang sanang ati Engki, Tuan. Ndak tangguang sanang doh ati Engki, sadang co itu badan inyo, nyo bao kontak ka tampek kos, laloklah badan diri Engki. Iyo nan malam samalam itu, alah lah lalok badan Engki, sadang nyo lalok badan Engki, balam taranggo ateh tanggo, manyang taurai ateh pintu. Iyo salam takzim badan kito, alia saketek tantang itu, sadang di alia sinan juo, alia ka bakeh mande Engki, Tuan. Oh, alia ka bakeh mande Engki nan banamo Upiak Sarinam, kironyo mande badan Engki, mandenyo lai masih iduik juo. Oh, lah jadi gembel badan mande, lah lalok di tapi jalan, bapitih awak indak ado, Tuan. Oh, bapitih awak indak ado, lah jadi gembel badan mande, lalok di jalan badan inyo, di ma ado tapi jalan nan agak kosong, di sinan badan mande tidua. Oh, aleh jo karton elok-elok, baitu nasib badan mande, anak masih pai takana juo, Tuan. Oh, anak masih takana juo, baitu inyo badan mande nan banamo Upiak Sarinam, nan mande dari badan Engki. Oh, nan malam samalam itu, sakalok-lalok ari siang, paginyo kalau dipandang, jagolah mande naknyo lai. Oh, karajo mande kanduang, jadi pangulung badan mande, mancari kara-kara buruak, mancari karton-karton buruak, baitu parasaian mande. Oh, panek dek lamo bantuak itu, sahari jo duo ari, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan. Oh, mande taruih jadi pangulung untuak mancari pitih bali nasi, Tuan. Oh, untuak mancari pitih bali nasi, ndak guno toetong lamo. Ho sadang co itu kito pandang, biari nyo baganti ari, biari baganti pakan, nan mande sabantuak itu, awak karajo jadi pangulung, mancari kara-kara buruak. Dapek piti lah ka disimpan, dek lai piti dapek di mande, nyo ambiak tampek tingga, nyo ambiak rumah kontrakan, lah dapek rumah kontrakan, walaupun rumah, rumah papan, Tuan. Walaupun rumah, rumah papan, lah dapek tampek kontrakan di sinan, kalau dipandang agak sajo di badan mande, oh sadang inyo tingga tampek kontrakan, dibali piriang sabuah, dibali pinggan sabuah, sarato pariuak jo kuali. Oh cukuik bagaleh untuak minum, baitu bana badan mande, mulai usaho mande baliak, Pak e. Oh, mulai usaho mande baliak, bana usaho mande mulai manggaleh baliak onde-onde. Oh, ilia kampuang lah mudiak kampuang, manjojo si onde-onde, baitu karajo badan mande. Co itu mande, Pak e, badan engki, Tuan. Oh, tapi manggaleh ndak jauah-jauah, lingkaran itu sajo manggaleh, paliang jauah satangah kilo, baitu kalau kok dipandang. Oh, indak tabilang-bilang lamo, ndak guno dietong lamo, sadang co itu badan mande. Oh, mandenyo sadang bausaho, tajapuik engki bakuliah, Tuan. Oh, tajapuik engki bakuliah, dalamnyo engki dalam pandidikan, utak namuah pikiran lanjuik, dosen bi sayang ka badannyo. Di sinan kalau kok dipandang, alah satahun duo tahun iyo di dalam bakuliah, cukuik di ari nan katigo, lah 3 tahun pandidikan, Tuan. Lah 3 tahun pandidikan, datang lo dosen ciek lai, tibo jo dosen dari lua, kironyo dosen dari Cino, baitu kalau kok dipandang. Di sinan kalau diliek, alah mulai pulo baraja, baraja bahaso Cino, di sinan kalau dipandang. Maklun badan diri engki, ndak nan payah doh ciek juo. Mulai urang Cino lah ka mangecek, ajo galak engki manjawek, mancaliak inyo lah ka manjawek, lah jo galak katonyo jawek. Lah galak kepala dosen, baitu kalau kok dipandang, mancaliak hebat utak engki, Tuan. Mancaliak hebatnyo utak engki, lah galak kepala dosen, indak nan payah dinyo ciek juo, baitu kalau dipandang. Ho, di sinan kalau kok diliek, salasai dalam palajaran, tapanggia badan. Pak, eh. Oh, tapanggia badan diri engki, satonyo panggia di kepala dosen, sato tapanggianyo lah datang. Onde Apak dangakan bana, apo sabab ambo dipanggia, a tujuan jo mukasuik, a kok salah, Pak, badan ambo. Yo mangkonyo ambo, Pak, kanai imbau. Baitu bana kato engki, kato sampai sarupo itu, a jawaban badan inyo. Yo onde nak kanduang engki nak, eh, ado paluang untuak engki, ado paluang untuak anak apak. Yo kok sempat tamat ang bakuliah, kok lah salasai pandidikan, samalakik dapek karajo, lai namuah ang pai ka Bali jadi manajer di hotel Bali nak, eh. Oh, jadi manajer nak di hotel Bali, jadi manajer di hotel bintang limo, talatak di daerah Bali, baitu kato badan apak. Ho mandanga kato-kato apak, onde apak dangakan bana, kan masih lamo lai, Pak, ambo bakuliah, mangalo itu bapikian. Ho kato sampai apak manjawek, mangko co itu nak bakaban, buliah barasil badan engki nak, eh. Oh, nan punyo hotelnyo bintang limo di daerah Bali, bukan urang sumbarang urang, kawan dakek jo badan apak, urang kayo di daerah Bali. Baitu kato badan inyo, mandanga kato co itu, kato sampai engki manjawek, kok lah salamat, Pak, bakuliah di Makarang ajo lah yo, Apak, eh. Olah ambo lah namuah, eh. Oh, di ma karajo ambo namuah, baitu bana kato. Oh, kato sampai engki barangkek bajalan, engki samo sorang, Pak, eh. Oh, bajalan engki samo sorang, alah babaliak badan inyo, dibilang badan diri engki. Iyo taruih ka tampek apak nan punyo kos tadi, sadang di jalan kito bilang, jalan jo Honda badan inyo, Tuan. Oh, jalan yo ndak badan inyo di sinan, kalau kok dipandang nan mande tatap takana, di mako mande badan awak. Yo di mako tampek badan mande, oh, kok mati alun tadanga, kok ilang alun ka batamu, baitu kato atinyo sadang di ateh onda juo. Oh, taruih ka tampek apak nan punyo kos, ndak lamo ndak di jalan, yo sampai ka tampek badan apak, Pak, eh. Oh, sampai ka tampek badan apak di sinan, kalau dipandang bamanuang juo samo sorang. Oh, sadang bamanuang badan engki, lah datang badan diri ibu, onde nak kanduang engki nak, eh, manga bamanuang anak ibu, a kok sabab karanonyo. Oh, di sinan engki manjawek, onde ibu dangakan bana, di ma lo indak bu ka bamanuang, lah lamo mande ndak basuo, Bu, eh. Oh, lah lamo mande ndak basuo, baitu kato-kato inyo, mangko awak duduak bamanuang, co itu kato engki tadi. Mandanga kato dari engki, manjawek ibu sakali, onde nak kanduang engki nak, eh. Yo jan itu lo dipikian, ukuran lapa bao makan, ukuran auih bao minum, ukuran mangantuak bao tidua nak, eh. Ukuran mangantuak bao tidua, kok ado jalurnyo batobok dengan mande, pasti batamu jo onde kanduang, baitu kato-kato inyo. Oh, mandanga kato co itu, alanyo sanang dalam ati, sananglah ati, Mak, eh. Alah badan si engki. Indak tabilang doh bilang lamo, ndak guno dietong lamo. Abih arinyo baganti ari, abih ari baganti pakan. Oh, sapakan jo duo pakan, ndak lamo sasudah itu tamat si engki bakuliah, Tuan, eh. Oh, tamat si engki bakuliah, dek lah tamatnyo bakuliah. Di sinan kalau kok dipandang, manunggu dapek bakarangan. Manunggunyo dapek bakarajo di sinan, kalau kok dipandang. Iyo bakato juo kapalo dosen, onde nak kanduang engki nak e. Oh, karano lah tamat bakuliah, karano ang tu malah pandidikan lah salasai. Manga ditingga di Jakarta, mangapo ang bamanuang-manuang, elok ka Bali ang arahkan lah nak kanduang e. Elok ka Bali nak ang arahan, daripado bamanuang-manuang, baitu bana kato inyo. Iyo mandanga kato co itu, bakato badan diri engki. Onde apak dangakan bana, bapikia ambo samantaro. Bajanji ambo jo apak anggaran 3 bulan kini. Kok cukuik ari 3 bulan, awak talepon apak baliak, Pak e. Yo, awak talepon lah Pak, apak babaliak, awak ulang mangecek jo apak, mangko bajanji, Pak, 3 bulan. Alun pueh doh, Pak, badan diri ambo mancari mande kanduang engki, Pak e. Mancari mande kanduang engki, lun pueh bana badan ambo. Awak abihan ari, Pak, gak 3 bulan. Tapi kok labiah ari 3 bulan, kok mande alun batamu, ka manga juo badan e. Engki, Pak e. Oh, mandanga kato co itu, lah sanang ati badan apak. Oh, kalau co itu nak, nan ka elok dia manunggu apak dahulu. Oh, kato sampai sabantuak itu, lah sanang ati badan engki, nyo tu jaleh tu maka ka pai. Oh, jalanlah badan dirinyo ka tampek ayah angkeknyo tadi, nan ibu nan punyo kos, Pak e. Oh, nan ibu nan punyo kos, yo alah inyo pai bajalan taruih jo Hondanyo babaliak, ndak lamo kito bilangkan. Oh, panek dek lamo bakalamoan, oh, sampai ka tampek badan ibu, sato tibo di tampek ibu. Ho bakato ka ibu dangan apak, onde ibu sarato apak, ambo lah sudah pandidikan, Bu, eh. Ambo lah salasai, Bu, pandidikan, mandanga kato co itu, lah sanang ati badan ibu. Di sinan kalau kok dipandang, kok iyo lah sudah nak pandidikan, a rancana badan engki, a tujuan lai nan ka elok, baitu kato badan ibu. O kato sampai engki manjawek, kalau rancana, Bu, dari ati, diabian ari 3 bulan kini. O mancari mande kanduang awak, kok labiah ari 3 bulan, kok indak mande batamu, lah suratan badan ndak bamangande, Bu, eh. Lah suratan badan mah, Bu, ndak bamande, pulangkan janjian ka nan satu, suratan dari nan kuaso, baitu kato badan engki. Di mandanga kato co itu, lah sanang ati ibu jo apak, kalau iyo nak sabantuak itu. Engki jan ka mano-mano, di siko sajo engki tingga, bao nda mancari mande salamo ari nak, eh. Alah 3 lah bulan, eh.